سلام، ان شاء الله تكونوا بخير. جيت اليوم باش نشارك معكم قراءة تاع النص تاع هذه الصفحه، بويس قلت لكم ووعدتكم باللي اشوك فوا غادي ندير دي ليكتور ديفيرونت. سي بون صح. نشوفوا هنايا لو تيتر شراه يقول لنا. لو تيتر فوالا يجي كاع الفوقه كيما راكم تشوفوا هكا، راهو مكتوب هنايا en vert. Comment j'ai appris à lire. Comment j'ai appris à lire. Lorsqu'elle allait au marché, ma mère me laissait au passage dans la classe de mon père, qui apprenait à lire à des gamins de 6 ou 7 ans. Je restais assis, bien sage, au premier rang, et j'admirais mon père. Il tenait à la main une baguette de bambou. Elle lui servait à montrer des lettres. Un beau matin, ma mère me déposa à ma place et sortit sans mot dire. Pendant que mon père écrivait magnifiquement sur le tableau, la maman a puni son petit qui n'était pas sage. Tandis qu'il arrondissait un admirable point final, je criai « Non, ce n'est pas vrai !» Mon père se retourna soudain, me regarda stupéfait et s'écria « Qu'est-ce que tu dis ? Maman ne m'a jamais puni, tu n'as pas bien écrit. » Il s'avança vers moi. « Qui t'a dit qu'on t'avait puni ?» C'est écrit. La surprise lui coupa la parole un moment. « Voyons, voyons, dit-il enfin. Est-ce que tu sais lire ? » « Oui, voyons, voyons, répétait-il. Eh bien, lis. » Il dirigea la pointe du bambou vers le tableau noir. Je lus la phrase à haute voix. Alors, il alla prendre un abécédaire. Je lus sans difficulté plusieurs pages. Je crois qu'il eut, ce jour-là, la plus grande joie, la plus grande fierté de sa vie. Marcel Pagnol, la gloire de mon père. Voilà la lecture de ce texte. Elle est très claire, très facile en même temps. Je vais vous expliquer en arabe qu'est-ce que j'étais en train de lire. Lorsqu'elle allait au marché, ma mère me laissait au passage dans la classe de mon père. قلت لك كي كانت ماما تروح تشري في المارشي كنت انايا تحطني عند بابا في لاكلاس تاعو صح. وهذاك لو بير تاعو كي apprenait à lire à des gamins de 6 ou 7 ans. بابا كان يعلم ذراري لي gamins هما الاطفال الصغار تاع 6 7 سنوات القراءة. Je restais assis bien sage au premier rang. قالك بلي كنت نقعد عاقل في الصف الأول ما ندير والو صح. Et j'admirais mon père. كان يعجبني بابا. Il tenait à la main une baguette de bambou. قالك كان يشد في يديه une baguette de bambou. كل مسطرة هكا مصنوعة من هذا البامبو. وقيلا أشجار هذو ينبتوا في الصين صح. Elle lui servait à montrer des lettres. قالك كانت تعاونه باش يبين لي لتر صح، باش يوضح يوري الاطفال لي لتر صح. ان بو ماتان قالك في صباح جميل. ما مير مو ديبوزا اما بلاص. عاودت واحد النهار ماما حطتني عند بابا وراحت بلا ما تقول لي والو صح. قالك في هذاك الوقت كان بابا يكتب في لي لتر في الطابلو. قالك pendant que mon père écrivait magnifiquement sur le tableau. كان بابا يكتب بطريقه جيده في السبورة. La maman a puni son petit qui n'était pas sage. كتب الأم تعاقب ولدها الصغير اللي ما كانش شغل كبير في عقله، كان عادة صغير. qui n'était pas sage ما كانش حكيم. هنا مش قصدها حكيم كاع حكيم يعني ما كانش يفهم. Tandis qu'il arrondissait un admirable point final. قالك مين جاي يكمل زقيت أنايا je criais Non, ce n'est pas vrai. هذا ليس صحيح. Mon père se retourna soudain.
قال لك بابا دار هكا فجأة وقعد يغزل فيا مخلوع، وقال له تعرف تقرا؟ قال له مامون ne m'a jamais puni tu n'as pas bien écrit. قال له انا ماما جامي ما عاقبتني، راك ما كتبتش غايه، راك ما كتبتش غايه. صح. قال له شكون اللي قال باللي عاقبناك نتايا؟ شكون اللي قال باللي نتايا تعاقبت؟ كي تادي كون تافي بوني. قال له شكون اللي قال باللي عاقبناك حنا؟ سيتي قال له هاي مكتوبه نتوما راكم كاتبينها. La surprise lui coupa la parole à maman. قال له المفاجأة خلاته مخلوع في هذاك الوقت. صح. Voyons, dit-il enfin. Est-ce que tu sais lire? عاود ثاني سقسا pour une deuxième fois. قال له تعرف تقرا؟ قال له. Il dirigeait la pointe de bambou vers le tableau noir. قال لك وجه هذيك المسطرة تاع البامبو vers le tableau noir باتجاه السبورة السوداء. Je lis la phrase à haute voix. وقرا، خلى الولد له هذاك الصغير يقرا لا فراز هذيك بصوت مرتفع. Alors il alla prendre un abécédaire. قالك راح يجيب في ان abécédaire. شنو معناتها abécédaire؟ هو واحد السيبور هكا ويجي مكتوبين فيه كامل لي لتر دو الالفابي، يجي كامل مكتوب فيه كامل الحروف تاع اللغة الفرنسية. دوك في التالي نوريهم لكم. صح انا قالك جولي سون ديفيكولتي بليزيور باج. قالك قعدت نقرا بدون صعوبه وزعما سون فوت فاني. ومن بعد كينا قالك كان هذاك اليوم الاكبر فرح. قالك في هذاك اليوم كانت فرحه كبيره البابايا وكان فخر كبير ليه. هنا قالك ce jour là la plus grande joie la plus grande fierté de sa vie. كانت أكبر فرح في حياته كي تعلم ولده يقرأ اللغة الفرنسية بسهولة. صح. هنايا نجاوب على هذو لي كيستيون هكا فيت في. كيستيون دو كومبريهنسيون، أسئلة تاع الفهم. كيل اي لو ميتيي دو بير؟ ما هي مهنة الأب؟ مهنة الأب قالك باللي هنايا وين راهي كي apprenait à lire à des gamins de 6 ou 7 ans. c'est-à-dire هو معلم يقري الذراري. l'enseignant le métier هو un enseignant. نقولوا le père est un enseignant. صح. quand la maman laisse-t-elle son fils dans la classe de son père؟ متى؟ lorsqu'elle allait au marché. قال لها وين كانت تخلي ولدها كي كانت تروح هي للمرشي. quel âge ont les élèves de cette classe؟ قالك شحال عندهم من عام هذو لي زيليف اللي يقراو في لا كلاس 6 ou 7 ans. هذا ما عندهم. شقلنا à quoi sert la baguette de bambou utilisée par le maître؟ هي كانت في ماذا كانت تستعمل هذيك لا باغيت دو بامبو؟ فاش كانت تستعمل؟ قالك elle lui هايمينا il tenait à la main une baguette de bambou. Elle lui servait à montrer des lettres. كانت تساعده باش تمونطري لي لتر. الاخرى تاعها هي montrer les lettres. صح. Pourquoi le maître est-il surpris par son fils؟ علاش قالك تفاجأ هذاك من ولده؟ صح. علاش تفاجأ؟ parce que il sait lire. parce que son petit il sait lire. il a appris à lire. تعلم يقرأ. quel sentiment ressent son père؟ il ressent la joie et il ressent la fierté. قالك بماذا حس الوالد تاعو؟ cherche les mots qui montrent que cette histoire se passe dans une classe. قالك les mots اللي تبين باللي هذه الحاجة صارت في une classe. le premier rang, le tableau, زيد les lettres. هادو هما نورمالمون سي سا. ان شاء الله برك تكونوا فهمتوا من هذه القراءه. كنت هنايا قريت اتونتيفمون غير بشويه ما طوحتش ما خفيتش يعني. ان شاء الله تستفادوا. ما تنساوش تدعموني بجيم وكومونتير وابونمون وصلاة على النبي محمد عليه افضل الصلاه والسلام.